Hai. Ini. Saya mana? Gak kena kipas. Halo, karek Diana. Ya. Lu? Maaf. Hari ini kita bikin channel mukbang aja, guys. Enggak, pertama kita makan salad. Ada telurnya, guys. Tapi telur prak-prak aja. Telur merah. Ini juga ada
Dek sudah belum? Terus tambah ono kecap ngono lho. Yuk. Nih. Baru mateng ya nasinya. Sini gini terus. Iki sandene apa ngono. Ojo ben wis. Panas. Panas. Weh. Kagak ikan amin. Cus minta ayamnya dikit Pak Cus. Ada. Aku mau kabut makan. Ambilan tadi kamu ambil segitu banyak itu loh. Kamu baru juga Wes ayo. Wes satu biji. Tapi dikit-dikit ada ikan deh. Ada berapa seko? Wes. Ngambil setengah mana lo? Segini terus. Apa? Empat. Bukan ayam sama suku. Tapi masih banyak. Gak baca tuh ah. Dalam hati guys. Aku gak usah terlalu diaduk. Maaf ya guys ketutupan. Stop. Nah, coba makannya sederhana. Tanganmu loncoknya jangan. Ah. Kalau cap-capan lah. Makan yang kami sedikit kau. Nasi baru banyak. Ayam. Jorok. Masih campur. Enak.
Lambiku ngalet kak loh. Ono iwakku. Ngangkat aku. Enggak ya, aku dikit-dikit ya. Panas. Ini yes, ini no, ini yes. Tuh kan Maya makan. Kan ini gini kalau tutup ini kan gini kalau ditutup mulutnya kan gini, kalau ini gini kan tutup mulutnya gini. Ya, ayo kita lanjut. Sedikit. Sebutir. Kamu suka kamu. Tangane. Kakak aneh lo. Lurus. Nih, Enggak. kan sih kayak aku. Apa jarimu apa? Ah, sakit loh. Aku juga mau. Harus kelihatan gigi terus. Hehehe. Kerja kapan? Jalan. Itu apa itu? Itu apa? No, ada warna hitam, warna krem. Beneran gak bohong? Itu ada cat. Tahu. Habis. Kau pikir ku masih sayang, rasa ini udah kau buang. Bye-bye.